Nach cuir sibh fàilte air an eòlaiche as fheàrr a th' ann, an Gobhar Glic. Aha, sin sibh, sin sibh. Tha mi an seo an-diugh airson bruidhinn mu inneal Albannach cho eachdraidheil 's a th' ann, am maide-poite, no an spurtle. Cho fada air ais ris an 16mh linn, bhiodh a h-uile duine san dùthaich ga chleachdadh airson brochan a dhèanamh. Uill, tha coltas gu math neònach air, an urrainn dhut fiù 's a chleachdadh mun spàin? Chan urrainn. An urrainn dhut a chleachdadh airson lite a thoirt a-mach às a' phana agus dhan a' bhobhla? Chan urrainn. Uill, nach eil e feumail? Tha e feumail. A bheil fios agad dè tha nas fheàrr na pìos aran le sìle is ìm cnò-talmhainn? Chan eil, innis dhomh. Brochan le sìle is ìm cnò-talmhainn. Ò, uill, chan eil mise air sin fheuchainn a-riamh ach tha coltas math air. Seo an seòrsa rud a bhios a' cumail m' eanchainn-sa a' dol fad an latha, na gnothaichean cudromach. Seadh. Tha mi cinnteach gur e. Sure.